Jengkha Driver Association ahin pen chepatirpi ponsi Jengkha Thepli Aram lapen Deramukam an kacheleng atovarpi pacheklam asai kedeng pon. Nijang Karbi Anglong Jengkha Town Committee angkang arlo Jengkha pen Deramukam an kacheleng atovar kaheno ajak dingpiklo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen pusita sai kedeng ponji aphan lamchak pipon bomlo. Bonsitame non anta kaselam ponpedet ajok, tovar kaheno ajok, student atum pusitame school ahem kedam kevang kesung ta dolo. Lapen hem konglong kacheleng aphan pusitame kasiksak dopik anlo. Laso ajok ning keme pen Jengkha Driver Association ahin pen patirpi ponsi sand gravel kethok mate tovar pacheklam asai deng ponlo. Bangso along cherap chetodun Jengkha Auto Rickshaw Association lapen Thepli Aram Parbananda Vidya Mandir Higher Secondary School atum pen chelangpet pensi tovar pacheklam asai pini deng ponlo. Lapen Pranabananda Vidya Mandir School student atum thurpaksi tovar kevak adim an pacheklam asai klem ponlo. Lapen halapu Jengkha Driver Association amaiphu Bidya Sing Rongphar pen kaningje pon ateng pulote, labangso tovar ke ASDC asong kachari pon, council kachari pon ahut kaselam chot atovar. Lasi laso tovar si non pini arni anta kacheleng nang. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Jengkha pen Khandong kacheleng atovar kaselam pon daprangji aphan setame chiningri pedo ponthu. News Desk Report, News Headlines 24/7. Jengkha to Deramukam ke kacheleng atovar ningkan an pen ke so atovar kabonai ne council pen ta nangbonai abang ave, amatsi nelitum gari ke kacheleng ke kedam kevang student dak school kedam kevang atum ta tovar kaheno ajoksi nelitum pini laso tovar abang nelitum abang pini rubbish kethok asai dengpon, driver, Jengkha Driver Association, Auto Association, para la Ashram School atum nangcherap dunlo, student atum ta pini abang a-class chiri bup si dak Ashram School student nangchiri bup si abang pini dak ekdom nangcherap dunsi chorolo Ashram School atum anta. Lasi ningkan an pen laso tovar bonai ne amat lasi nelitum abang kaheno ke school kedam kevang siksak ti laso tovar amat lasi pini pini association pen laso tovar dengponsi lasi bonai ponlo amat kacherap nang lasi council abang isi chiningri abang ke nelitum abang ta prapjin pen nangbonai asonte mesen alam abang ke dak ke school Jengkha si bisi ke-ong lasi dak kacheleng abang kedam kevang abang siksak ti ke ajoine si nelitum emethang ining cherot tut pensi emethang jongjong pen rubbish emethang chihutlo, driver kedo-an, dak Jengkha driver ko kedo-an emethang chelangpet pensi nelitum pini lasi Jengkha to Deramukam kacheleng tovar nelitum sai klempon. Jengkha pen la Deramukam kacheleng ho pu sutro lo pini laso kacheleng tovar. Komantu ha ASDC sorkar ahut klemchot pen Congress sorkar ningkan 15 charilo, non BJP sorkar ta chari-olo sitame non anta laso tovar abang kabonai aphan thangta avelang. Repairing ta ave, thangta ave, kacheleng kedam pen laso tovar abang siksak ti student dopik sitame kabonai aphan anta council asor puno thang alam ta avelang. Lasi isi chiningrilo, chiningri thotlo. Lasi non laso tovar abang nangkabonai dap nai aphansi Team Karbi Anglong aphan council aphan pen nelitum driver association, auto association, padak dolo dak kacherap inut banghini atum lasi. Lasi kabonai dap nai aphan nelitum ahin pen chiningrilo.